La causa principal siempre es el estrés o la ansiedad. Generalmente las personas cuando estamos en un periodo de estrés o estamos un poquito ansiosos o algo nos preocupa, lo primero o inconscientemente que hacemos es apretar demasiado los dientes y esto nos va a ocasionar a la larga que haya un poquito de dolor incluso de la cabeza, del cuello, porque se empiezan a tensar ciertos músculos. Ahí también, por ejemplo, también se puede presentar por problemas de alineación dental o también por hábitos posturales. Esto es muy importante, la postura juega un papel muy importante, sobre todo, por ejemplo, las personas que pasan demasiado tiempo en la computadora, demasiado tiempo en el celular, también pueden presentar este tipo de problema.